الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga taymanghud ku agama Islam, dungug kita sin kissa ini. Kissa sin maas usug buta, Yahudi, masug manggura-gura, mangudju', magfitna ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha manga sarayaw-rayaw pangaddatan sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, minsan pa siya udjuun, gura-guraun sin maas yaun, ampa niya na lasahun. Dungugun ta in kissa ini marayaw. Ha higad-higad tabu' sin Madina, awn maas usug buta Yahudi, amu in madaran magsilawak, adlaw-adlaw in pagsilawak niya, pa katan manusiya' magsuug kaniya, iban in pamung niya, "O manga taymanghud ku, ayaw kamu magsuug kan Muhammad, in siya yan dupang putingan, iban nag-ilmu' sihir, bang kaw makasuug kaniya, kalaminan niya kaw." Biya' yadtu in pangudju'-ngudju' sin maas usug yaun. In habal suysuy atungud sin maas usug buta Yahudi yaun, amu in adlaw-adlaw magpamung-mung iban mamicharahan mangi', nakaratung na pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, diyungug na sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sa' minsan pa biya' yadtu in kiyaawnan niya, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala' da diyugalan, wala' na sadja iyasip in panggura-gura kaniya sin maas usug buta Yahudi yaun. Allahu Akbar, subhanallah. Dayn biya' yadtu, timagna' na in pagbisita sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha maas usug yaun, sarta' pagpakaunun niya pa. Padlima sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in pag-usalun niya. Bang siya magsungit pa maas yaun. Bang siya magsungit ha maas usug yaun, wayruun kabtangan bichara imumungan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In maas usug buta yaun, magsupa' sin kakaun hipagsungit kaniya, sarta' bang makansug na magsukul na siya. Iban pagpatikupu ha tau nagpakaun kaniya. Wayruun panghati niya tuwi' in nagpakaun kaniya iban nagsungit, amuna in madaran siyusuknaan niya adlaw-adlaw, iban giyura-guraan niya. Amu in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Adlaw-adlaw masi-masi in Rasul sallallahu alayhi wasallam magpakaun ha maas usug yaun. Wayruun malipas adlaw, pakaunun niya sadja adlaw-adlaw. Buwat malaingkan sahingga in Rasul sallallahu alayhi wasallam minuwi' na hukum, nawapat na, ha salugay niya nagpakaun ha maas buta, wala' siya nagpakita' ha maas usug. Pagwapat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, way na magdara kaniya pagkaun ha maas usug buta minsan angsulag way na. Hambuuk masa in Abu Bakar radiyallahu anhu namisita pa bay sin anak niya, hi Aisha radiyallahu anha. Nangasubu in Abu Bakar radiyallahu anhu, laung niya, "O anak ku, awn baha' paghinangun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in wala' ku pa nahinang napajatu?" In sambung sin Aisha radiyallahu anha, "Ama', kalasahan, mattan tuud in ikaw na yan in miyamagad ha sunna sin Rasul, iban wayruun nahinang amu in wala' mu nahinang, buwat malaingkan ha hambuuk hinang da kuman." Laung sin Abu Bakar radiyallahu anhu, "Unu yadtu?" In sambag sin anak niya Aisha radiyallahu anha, "Sakaba' maynaat in Rasul sallallahu alayhi wasallam magkadtu pa duhul sin tabu', magdaa pagkaun ha hambuuk maas usug buta Yahudi, amu in naghula' didtu sarta' pagpakaunun niya, iyusal in padlima niya," laung sin Aisha radiyallahu anha. Pagsumunu' adlaw miyadtu in Abu Bakar radiyallahu anhu pa tabu', iban pagdaa niya pagkaun suku' sin maas usug buta yaun, siyuuk niya, ampa niya piyakaun. Ha panagnaan sungit, in maas usug buta diyugalan ampa yumulak. Laung sin maas buta yaun, "Hisiyu kaw?" In sambag sin Abu Bakar radiyallahu anhu, "Aku sa ini laung niya in nagpakaun kaymu sakahaba' maynaat." Laung sin maas usug, "Bukun, ayaw kaw magputing kāku'." In Abu Bakar radiyallahu anhu, na natarsanggang, ampa siya nangasubu. Mayta' mu yan laung niya nabichara? In sambag sin manga susug, sabab bang siya laung niya magkari kāku', pagkananaman ku maluhay kāku', amu in ulinan in lima niya, iban kaluhayan aku, magsupa' sin pagkahun, malunuk katan in pagdihil niya kāku', sabab kaingatan niya, wayruun ipun ku. In pagsungit niya kāku', amu in daran magpakaun kāku', parayawun niya na in pagkaun ampa niya isungit kāku'. Wala' nakasandal in Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu timu' magtuy in tubig mata, timanud da in mata niya, ampa timangis, subay niya tuud ibayta' in kasabunnalan bang hisiyu siya pamaas usug buta Yahudi yaun, ampa namayta' in Abu Bakar. Bunnal tuud bukun aku in magkari kaymu iban magpakaun kaymu. Hambuuk aku dayn ha manga panayban niya, sabab in tau mulia nawapat na. Way na dugaing amuna in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung sin manga susug, "Hi Muhammad, bunnal in biyayta' mu, bat magkari kāku' sakahaba' maynaat iban magpakaun kāku', sungitan aku sin lima niya, bat in siya yadtu amuna hi Muhammad?" Jublahan in manga susug. Sambag kaniya sin Abu Bakar radiyallahu anhu. Sambag sin Abu Bakar radiyallahu anhu, "Huun, amuna hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam." Magtuytuy in manga usug buta Yahudi yaun timangis, nag-ulak, nakalandu' in pagtangis niya. Bat sabab natali' niya, way na hati dugaing magpakaun, magsusungit kaniya, buwat malaingkan amuna in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ampa siya nakapamung lugay sin lugay, sakahaba' waktu giyura-guraan ku siya, pipitnaan ku siya, minsan nakaminsan wala' niya aku piyag-amalan. Wala' niya aku piyag-amahan, masi ra siya magkari kāku' sakahaba' maynaat, supaya pakaunun aku, nakalandu' in dayaw niya. Masi-masi in manga usug nagtatangis sarta' iban pagpahit sin luha' niya. Siyanaw sin manga usug buta hi Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, amu in panagnaan khalifa sin manga Muslim sarta' simaksi' na shahada. Laung sin manga usug, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله." Simaksi' siya, wayruun tuhan mapatut pagtag-ipunan buwat malaingkan amura in Allah, iban hi Muhammad daak sin Allah. Mahuli manga taymanghud ku agama Islam, didtu na sadja tumubtub bang man kitaniyu kiyaulungan da sin Allahu Ta'ala. Assalamu alaykum.